Uggwá gan ga. Te one sega hé ono na, na gan gaibe? Na, uggwá gaon asé, aiyé na. Hé? Gaon na. Na, ono gaon. Ono gaon. Haro. Í hona. Ehón zodi gan gaite hoilé no fare, iyen hoilé no fare, iyen hoilé no fare. Ehón hoijja goitte hoilé ere fura elaka urai félaibo. Mane hoijjar moidde lamba sulor zat ókkol smart. Lamba sul ine gorgilan dóro niye. Haçi aiyér iye abar bette sul banaiyér ar kengga eron de. Are misá premor ador deháili, ó tui tiya hái ar beimani gorli. Are misá premor ador deháili, ó tui tiya hái ar beimani gorli. Tor monot asíl oinno zon, tor monot asíl oinno zon, bandi loili ar monnan. Tui boro facán bondú, tui boro beiman. Tolla añí no raikkóm añí prem biroher gan. Tui boro beiman bondú, tui boro facán. Tolla añí no raikkóm ar prem biroher gan. Ki obosta? Ó boin, obosta rátani hoize, boin, obosta rátani hoize. Eçe badamor cóito dóri, sol hára óito dóri, ekkubare fúañti beggín mixer ói giyé de, ekkubare fún mari di félaiye zore. Ó boin, sók fagaibar moto hono dóronor obosta nai. Toi tuáñrar umoror ki obosta? Gorom keén forer? Motamuti gorom forer. Beci forer na hom forer, yián ekkán hoila de. Beci ó no, hom ó no. Óre, dicóinnamma foolor addí foolor zene dharen hoó de no. Beci ó no forer, hom ó no forer. Allar diya zinis Allaye ze mone saá en forer. Toi cec mec matá bidi ki zanon né? Allah dile forer. Ehón hoó, noóile pablik gorom ói zaiboi de na. Allah dile forer. Hé, thík asé, etókkon bade lain. Toi accá, subject ibá bad de. Ehón notún subject ot ai. Accá, tuáñr life ot mare ze, añí to fúañti tákitam de, Uman iyala hoó de ze, engori gal marito. Afá, tui Uman aile añáre daiccó, Uman aile añáre mare dawat diyum, Uman aile tuáñre añáre mare misti hábaiyum, en hábaiyum. Ítara hoçé tuáñre dawat tawat diyé né? Uman aile afá, añár barit, añár bacát aiccó, añár loi deká goijjó. Yá boin un hoçé giyé goi? Óre, dicóinnamma, boin un honikka no za, beggún górot asé. Tuáñre saá zodi dawat no de, haron ítara tuáñre dawat dile dukkót hostot foribó de na. Fool uggúa górot loi za, ítara soiddó gucthí beggún ki fool banai félaibo na? Ó, dicóinnamma, tuñí ehóno dhíla na. Kissú no buzó de kiyólla, yián ekká buzó na. Accá, dicóinnamma, ítara bottoman tuáñr comment box ot mare ehón aiyé na. Yián ekká hoó na. Ehón hoçé hába ói giyé, yían añí comment box ot no dekí de. Óre, dicóinnamma, tui dekíba hottú? Tui sók táite adá no na. Accá, dicóinnamma, ekkán sótti hotá hoó na. Asóle ki tuáñr afá tara dawat dile tuñí afá tarar górot zaiba na? Ó boin, no dhorais, tuáñrar bacát zaitam no. Accá, Uman iyala bái bondú ókkol, tuáñra eilla sitar ká, tuáñra eilla munafek ká, tuáñra dicóinnammare dawat uggúa do na. Accá, dicóinnamma, tottú ahol giyan ki ebbe nai na? Kúzi kúzi dawat lot diba hoóilla hoós na. Tottú eto dawat háito mone hoilé Bangladecót aisé na, tarfore Iniccár górot aisé na, tuáñre dawat uggúa añí hábaiyum de na. Maincóttu kúzi kúzi dawat loite córom aiyé ki tuáñttú kissú nai de na? Isá massá na. Eilla dawat kúzi hár tuáñre hosur dhak godi fáci hái mori za goisé na. Accá, dicóinnamma, tuñí hono hábi hoi hoi, hábi hoi hoi, hábi hoi hoi hono moriba na? Ó, ki hobi de, ki hobi de? Honna fare indira tora ustad añ. Zindila buk tora ustad hoi de, tor bormac no hoi. Bormac ore tora bormac abar na barabarin. Botolo fara bo tora bormac abar nain. Tora añ ustad hoi di. Thík asé? Cúru gor. Ustad hoi di. Tor nam ki nam Ozerfa? Añár nam